Klibur Estudante Progresivu KEP, Movimentu Rezisténsia Sosiál, MRS, husi Postu Administrativu Uatulari, Munisípiu Viqueque, rejeita desizaun Parlamentu Nasionál hola karreta foun no laptop. Deklarasaun husi Klibur Estudante Progresivu KEP no Movimentu Rezisténsia Sosiál MRS, husi Postu Administrativu Uatulari, Munisípiu Viqueque, fó sai liuhusi konferénsia imprensa segunda-feira, loron 7 fulan Novembru tinan 2022. Tuir portavós Nelson da Cruz, Timor-Leste hanesan Estadu Direitu Demokrátiku, hetan rekoñesimentu husi mundu internasionál iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002. Tuir jornada moris, povu maubere sempre hetan torturasaun, imigrasaun, esplorasaun no esportasaun. Estadu sesta lejizlatura iha Parlamentu Nasionál hanesan traisaun boot ida ba povu maubere iha era independénsia ida-ne'e. Tanba ne'e, ami KEP MRS Munisípiu Viqueque Postu Uatulari, hamutuk ho povu agrikultór, negosiante, kiak urbana, hodi reafirma pozisaun katak ami rejeita totál polítika ne'ebé nakonu ho interese pesoál, interese elite, interese partidu no interese grupu. Tanba orsamentu ne'ebé atu aloka ba sosa karreta foun, ami hanoin katak bele rezolve problema Munisípiu Viqueque, hanesan estrada, eletrisidade, bee moos, irrigasaun no setór sira seluk tan. Durante progresu konstrusaun Estadu no dezenvolvimentu, tuir portavós Nelson da Cruz, alokasaun orsamentu ho montante boot ba de'it ukun-na'in sira mak goza. Nune'e husu ba deputadu sesta lejizlatura iha Parlamentu Nasionál atu kansela sosa karreta 31 ho laptop 65, tanba gasta osan povu nian ho montante boot. Reportajen Marciana Amaral, Televizaun Timor Post.